dangkhidangnangre. Apüm michah korü kang Tsingrang, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre, anyüzehlang bekhyah ade khing, limih nguchiti apüm tham, nünü ihrü khümchonü roko mütozah nü nengsere. Amünyi ko ashula, mükyah müdüm papa la, kushirü papa la, nü yu nyinung shulüm, nü chah yutsirüti khütoi, dangkhidangnangnü yingyaro. Ihrü nyüba müipi la siking nünü khangdu jang, amnü nü tsü khangdu jang, amnü nangkhi khangdu jang, ako nü chahnü amüwanung amüla ngunung. O Tsingrang nünü ihrü hothing nünü trong rükung. Khrista rü khümki pohki, ihrü nyüba müipinü, longlüm khüdi pümba. Nü amüwanung khechonung tsü nünü tro rükulang nangba. Limih shutsa nü la tusü nguchinung mükohchonü, hiba shibülung, nü khehla biyocho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Hiba anyüzehlang, Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu nyinung shulüm, amünyi ko ashulanü, mükyah müdüm papa, kushirü papa la pümkonü, dangkhidangnangnü, khütoi-nü longlüm khüdi, Abüdongba chah thingkehnü yingyaro, nührü apüm yang Khrista la amüi salam hirore. Yutsirü dangkhidangnangnü, chünye tashi, ihsa apüm khümcho yoba jücho ngude, hi ihsa tsü chonü mah ta Abüdongba achomang nüba, Abüdongba khyang du thali ihsa apüm lümdrümba, anengse ko adichi amüla chonung. Hiba anyüzehlang, Tsingrangba yu khüdu, khinü, hütsülanü minute akhi kya kyo changdanung, azengtacho khüdu, throcheh lile, Ibrirü akhi 12 arüh 1. Hebrew chapter 12, verse 1. Tsingrangba yu khüdu ihsa apüm nengla hiroh-i khinung. Ihsa nengdang la ihsa mükang südi hitoi yuzi lile. Hütsüeko ihsa mütsa kangsohba lüpcho ko ihsa chah khakha müre liba amünyi apüm lanü zanung ko ihsanü abi bekhu liba shangmülita tsü athongcheh amülanü shangnung. Abüdongba yu yuchirü abinü alaa müwajüng. Hiba yu arangcheh ko aso bekhyah apüm la ihsanü nyichoro yale, adesü thali hiba yu chah jakehba bekhyah akhi kya kyo ihsanü shomülang nyichonung, ako anyingcho tsü aroba Honibar Saturday anyüzehlang thali müchikehnü ihsanü changdanung müküpnung. Hiba azengtacho la, Tsingrangba yunü yoba tsü, südi hitoi yuzi lile, ako yo lile. Ihsa nengdang la, südi hitoi yuzi lile. Khode, parü yula, English yula, khidhingnungnang, südi hita ihsanü müngunung, tange nyükhi, ako yo lile, cloud. Nyükhi hitoinü mükangti lile. Südi hitoinü mükangti arüh yuzi, arühnü dhingnü yale. Khang hütsü tuko, hütsü bekhyah, akhi kya kyonü, ihsanü, ashibülung, anyüh dashi, changnü konü, nyichonung, müküpnung. Akhudi hiba yu, alaa tsitsa nyichehnung shulüm, Olympic shajarü yukheh ihsanü nyichonung müküpnung. Ih shajarü atsa khüdu mah, tange ihnü, kakat papa khunü, mahkhanglang athingcho khunü, lang khürü nyicho lile, ako hi, apa mah, tange World Cup, Olympic shajarü yuzeng khüdu hita lile, arüh yuzeng. Olympic record book, record wakha khüdu, arühnü whole world, limih apüm la khüdu rungnüm yobole. Ako hiba wakha hi tsü te adrong te, adikeh lanü, chünye dashi sürü shaja roro, arüh neng hütsüba wakha la thrayo yobaba, Olympic record book. Wakha khüdu lile ko ihnü yukheh thrarü khürünü thrachoba yuchi lile. Hiba wakha la thrayoba tsü, shaja lüpcho akoh ngurüti, shaja la akoh ngurüti aneng apüm hütsüla tsitsanü tu country lanü, tu state lanü, ako tu nyitsarü hütsü apüm tsitsanü arühnü hiba wakha la tsü thrabülungre ko yore. Nohlüm khyürü apüm thrarüba mah, shaja la tsü ihsa, atüzünü Nagaland lanü, ihsa mülung thüre sü shajanung kohle. Ta ihsa mülung thüre ting shajaba tsü thrayonungba mah. Ta sürü achangchinü würo. Sürü achangchinü shajachehro, ako nguro, arüh nengdu tsü hiba Olympic record book la tsü thrayore, ako khütang tsitsa ihsa adrongnü müdhe lile. Achangchi ako ngunü, Paul thsange ako ngu müdherü, jiye ngurüti, first, second, jiye ngurüti. Mahkhang lang tu tu shajange lüpchola. Nohlüm atsa kyo achangchinü shang mülita la shange, nyitsarü tsinü shangnung, ta ako ngurü tsüla nyüh anyüh asang du, arüh nyüh anyüh asang du tsü thrarangnung mahla, nyitsarü tsi shangba, tsidingnü thrayorüba mah. Khürü tu thrare achangchirüti. Hütsüeko hila Ibri thrabongnü yoba tsü, hila abinü müngucheh amüla khüdu yobaba, hiba abi imagination, abinü müngucheh la ground, playground, shajanga, arena, amüla khüdu, abi belang, abinü nguko, ako abinü hütsü lümkeh imagination, abinü thingyale, ako hütsüla, ashajarü, nyitsarü, hajar, lakh nü, mükang pümpa, ayunglang playground, shajanga la tsü, mülung anyüh mahkhang sürü totaro, arüh tsü shajayale, shang mülitarü thsange, state country, papa papa lanü, Paul müdherü thsange, country, papa lanü, ledenü, team khüdu müdhide, country anyüh mahkhang la mülung anyüh totare. Ako atotarü mülung anyüh shajayade, hiri athingrü nyitsarü hajar lakh nü mükangdi pümpa hiba Ibri thrabongnü hütsüba tsü abinü tsede rocho. Ako ihsa nengdang la südi nyükhi hitoinü mükangdi ihsa thingyale ko ihsa tsü hiba shajanga la tsü züdu konü shaja müsurübai. Athingrü mülikhang la ihsa shajarü tsü tusü amii mühle. Athingrü liba du, arühnü cheer up, arühnü cho, thsang he, hitang he, mükap he, hitang he, mülung balu, mülung balu support thsaba, mülung yang arühnü khode, züde yocharünang, hütsüba yuva nyinü, ala longphinü, ala künyangnü shajare. Khode shaja, ako yorünang, ih akolang high school la, class thanye la, longkhim la, khiyade, nyümong khüdu, shaja la zehchoba, ihnü lümcheh rore. Ihrü class rünü, nyükhe mülicho tsü, ih shaja la mütsange, khüta khüta nüsü zehbai, nü neng thrayoreba ih neng sü thrayo jüku, ihnü he, tu müthsa mah do, ihsü shajanung mah, khang shaja thingnung mah pü, throrü tsü, ih tsü züduko. Azade, jingkhisü atsa kang müli, atsa bekhyah tsü sweater, athre khüdu khümku. Ako la shümübi yacho tsü shümübi tsü khyücheh ko yobaba, sweater tsü khyüba züduko. Ako ih khyang chehchehba tsü, ihrü mülung yola stopper. Khüdu ko class takurü te totanungbai, ihrü tsü class takurü te müthitanungbai. Ako class takurü goal amünge. Arüh goalkeeper amünge yaba stopper ako tsirü thsae, ball müthirünü müthenung e. Parü defender, arüh class takurü defender, nyümüye yale, ako hütsüte ihrü nyüh anyüh stopper, tsalang fülilang yasohko. Hütsüla ih fülilangrü yola zehsohko, tunüo ih tsü fülilang dunü müthichonü ih yasohko. Ako la khüdubinü müthi khüduba, ihrü müyangrü khüdunü. Ih khyang tsü alang tsünü ball tsü tsaraya müthiyo chachoko, müthikeh chachoko, müthi müthehcho, parü goal tsü mücheh, müthi müthehchoko, ako ih bete tsü longko, hitade class takurü, defender, anyüh tsü khüdubinü tso khüroko yanglang. Ako la ih bete ball chocho, tu pathsa ihnü sü müthe müli khali, ball chocho du ihnü ball tsü fülilangnü tsüp khyüchoba, class takurü defender, anyüh achingka la tsünü, khinü müthi khusohko. Ako anyüh aching, arorode, anyüh aching la tsünü ihnü jump thsa, ihnü tso müsuba anyüh tsü khuko, ako nü la goal tsü, ball tsü hütsüla yade, goalkeeper müling yale, ihnü fülilangnü ya tsüp ya müthiocho. Goal tsü züdusohko, mürangba, class takurü, goal tsünü mürangba ba, hilang thingnü züduko. Ihrü class rü apüm tso müsu, ih neng mii tangchinü tso müsurübai. Ih tsü tu amükangnü, tu aphapha la, ball müthirü sü mah, sisacho sü mah aba yacho khali, parü defender anyüh roba, ball anyüh khu müthi müthehchaba dunü, ihnü anyüh tso khu, khüdubinü tsokhu wüba Paul müthiochaba, ih jangjangnü hütsü lümcheh, ih mii mükyarüba, tangi athingrünü, khüdubinü khetangde, ihnü bong tsü khüdubinü, amüla chibe ko ya nyang, nyang, au. Tsü shajade ihsa, ya, nü bong chireba tsü ihnü hütsütade chi lile ko. Ya, khüdubinü ya, ningoi langla tsaro nü bong roh-i ta, shochore roh-i, nyang nyang ih tsü künyangrübai. Nü mii kya künyangrübai. Ko müthiochachaba tsü. Class thanye la lide. Takurü te totade, ihnü call khüdu yocho lile akang la ya, hütsü khüdu du yocho thingko. Tangi tsaya hiya la, ihnü tsarü müthiochachoba, ade dashi, ihnü münüchare. Athingrü mülikhang la, ashajarü tsü tu mah. Hütsüeko Ibri thrabongnü, Paul shajarü, shaja nga la yarü, atüzü papa papa bichinü, khütang tsitsa hila yo lile. Manipur kang münga thro khutsiko, Manipur film act khütang tsü thsare, ako müyangrü süzehnü, bekhyah khüdula kang münga thro bekhulang, arüh Dimapur lang, Manipur film act thsanung lungkhu, ako ihrü müyangrü tsünü, rung, nührü sü thingthsa, ako yocho tsü, heko wüko. Ako hütsüla, arüh, adela film act thsa ku khüdula, anyü thela nyü, adela thezaba ko lazaba anyü pümpa, anyü thezaba mülide, afürünü roko, nyitsarü amütsanü roko, lazaba te yu amütsa yo thsaba tsü, aka thezaba rokonü, adela hütsü thap yode, ihrü tsü thingyale, ako parük tu khüta act thsarünang, müngu thing akang la. Tangi wü thingyade tsü, thezaba tsünü, adela amüyang te khyang tsü müti adela khüdubinü, zi charonü adela, adukumba tau kanu, nang nine. Ako yode ihrü athingrü apüm nerübai. Yujeba yabada müsurü müdang. Tangi yujeba. Zi charo hütsütade amüyang te tsü. Nü shiki charo tarüba, ihrü tsü nye karüba, ai. Film act thsarüba, khang tuepü yabada rorü. Arüh la tsü act thsarüba tu, yuje tsatsa. Nagarü khüdu te, New Market la, hütsüba sako film ba tsü, adela shadi khüdu, hero jang, aba yoko, Nagaba tsünü, rokonü, hütsüba shadi, watha janungba nengdang tsü roba, turo adela Nagaland la, Dimapur la thsaba tsünü, Nagamese nü, chosohnungba, Manipur tsünü, khürü tsiko, chosohrübai. Hitade tsü arüh tsü sü film act thsarü yola zehle, Nagarü yola. Ako rokonü la Nagamese nü arühnü choba tsü la adesü. Kinaka ase ho, bhal ase, acha, bhal para bohi thakibi de. Ya khüdubinü ya müsi thsarü choyarüba. Hütsüla mah arübai arüh tsünü. Tangi ihsa Nagarü tsünü müsi thsa, ta parü Manipurrü arüh le hitari school la khirerübai, ako training khüdubinü tsü khyaba, yujeba, arühnü choba tsü, yujeba, müpta yarü, yapata yarü roh-i, nü shiki shotarübai adesü. Shaja nga la züduba, shaja yade, athingnung du, athingtangnung du, müthinungba mah, athingtangnung du, shajanungba mah, ta yujeba. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khyang choliba tase apüm tsünü shajanung thsadale. Ihnü hila atüzü yongyaba tsü. Manipur-nü film act thsade yujeba yabadaba traba tsüsü yuje tracho kyonü. Act thsarüba arüh la hütsü yoe khang ta ihsa la Abüdongba Jisu Khrista nengla tu yuje liro hütsüba tsü khyükonü tsehnungbai ako hütsüla ihsa shangnungbai. Hütsüeko nohlüm kyo shajarü apüm tsünü yuje la shajanungba, yuje la tsehnungba, shaja nga la yanung hi müla khüdi mah. Züduko aparü hitoi südinü thingyarü tsü, ije müling roh-i, süsü mülirü roh-i, süsü müyarü roh-i kangbere. Tangi parü turning wala ade yocho roh-i, hütsüri nyitsarü tsünü, khüdubinü tu yuje-o lasih king apümnü lasih thsa trade, nü shiki shosohrüba, lasih king ayunglangnü zi charonü, yabade, abi zi charoba apüm tsü yuje roh-i thsarüba. Hütsü kyo Abüdongba Jisu Khrista jingte lasih king apümnü, amnü apümnü, lümlong apümnü, shaja nga la tsü yuje shangbai. Ako Tsingrangba yu tsünü, ihsa te khütang tsitsa yo lile. Football müthirü, minute yareba münga thengyang, mahkhanglang, bekhyah akiza du müthinung. 100 meter race, mahkhang 200 meter race, 500 meter race, arüh khyang akiza yoba jüba, hütsü du, arühnü shangnung. Paul müthirünü, arüh konda akiza tunang hütsü müthiko hütsü changka pehnung. Shang mülitarünü arüh akiza hütsü du shangkonü la arüh hütsüla bekhyah akhikya, minute akhikya la shangka ko arüh kya shang pehnung. Ta ihsa yudsirüti shajala yarüti hila ihsa akang ayung shang du shangnung bai. Akang ayung minute khüdu nengdang mah, tim khüdu nengdang du mah, ta akang ayung shangnung. Hütsüeko hila Tsingrangba yula khode ihsanü thingnungnang, lipo akhi 5, arüh 23 ko 24, hütsürila khode ihsanü thingnungnang. Enok-nü abi kang 365 akang lide, abi hitoi kang kutsüp lide, abinü Tsingrangba te tsehcho. Ako hütsüba abi chah becho, tunüo Tsingrangba-nü abi nozicho, ako lipo 5 arüh 23 ko 24 la yonü lile. Tim khüdu, konda anyüh Paul müthinungba, mahkhang 200 meter race, 200 meter shangnungba, hütsü du mahre. Enok-nü abi kang 365 Tsingrangba te tsehcho-i rübai, Tsingrangba te tsehba tsü hita du la mah ko. Abüdongba Tsingrangba-nü khütoi kutsüp yoba jücho, hütsütoi künyang longphinü Abüdongba te shaja ngala tsü yako tsehrocho, ako Tsingrangba-nü abi nozicho-i. Ako khütang tsitsa Bible la khode ihsanü thingrünang yo lile. Hila David-nü khode ihsanü khinungnang, David-nü la ihsa akang hi kang nyüre mahkhang kyure du linung adela. Enok bekhyah 300 amilang liba sü, ihsa bekhyah hila la kang hariri nyüre kyure du linung-e pü yo lile. Kang nyüre kyure liba la tsünü, kang 10 la ihsa tu mümüdheba lirore. Kang 15 mahkhang 20 chongde du aya, ih hi limih la lirü thsaya ang ko müdheba shang. Hütsümi Khrista te khütang palümse, kyase, khese tsehre roh-i. Enok bekhyah kang hütsütoi tsehba süla, nüchobe ihsanü mülümke. Kang hariri ihsa shangla ihsa bekhyah la, kang nyüre kyure du tsehnung hütsümi kyaserü, palümserü, complain michah complain du. Hita müthsabai, hita bai, hita bai, müthose. Ashibülung wowo müthobeba. Dangkhidangnang, dangkhidangnang müthobeba. Enok la kang 365 tashi. Abüdongba yola tseh du tseh. Abi mükhe, abi mükya. Künyang longphinü. Nyümong mükhu Abüdongba te tseh du tsehcho-ire. Hütsünü abi tsü Tsingrangba-nü nozibecho-i. Limih la la chahbecho. Tsingrangba-nü nozibecho. Enok kutsüp yoba jücho amüdhe tsü Abüdongba nengdang nguchi atsa nguchinü tsehcho kyo chünye. Ihsa hariri kang nyüre ko kyure du linungba nyitsarüti kutsüp akhi kya hilami müthorü mülinyüse tsehba hi tsü khütang phamüling. Ih ata jünirüku khürüla wükonü arüh te changdanü pümde, hütsüla arüh turü yanglanü roko pümcho. Abükyü ade la wüli roliko thsanung mütsa, tase müze kula pümko, ako azadenü müdhe liba nyitsarü abükyü tsü turü, ako abükyünü, aya, ade tashi hita kutsüp yoba jüba tsü, khübibila ih Tsingrangba te, tu hitoi nyü lirü, yoba jürorü, ako ihnü complain thsarere. Ako ite yocho ihnü mümüdhere, ata tsatsa yocho bai. Tu hitoi nyü li yoba jüro, ako yoba. Khümüdeo abükyü tu lümnü, hitoi phamüling, tsuzarü shümtsurü phamüling so, ihrü kunungba phamüling so, ta yoba jü, ako yochoba, atsalangnü yoba linung. Tange Abüdongba-nü kutsüp khümüdeo abükyü kang khütoinang ayonung müko. Bekhyah akhi kya lide, ihsa la khese palümse aya, tsirüba. Ahi azengtacho la thingthingde, Abüdongba rü nyitsarü hitoi, künyang longphinü tsehba hi tsü, Abüdongba-nü khükhurü arüh müiko, khükhurü arüh langnü ko ihsanü nyichehre. Khode ihsanü, Ibri 12 arüh 1 la tsü khidhingnungnang, Tsingrangba yunü hita yo lile. Ihsa nengdang la ihsa mükang südi hitoi yuzi lile hütsüeko. Ako yo lile. Arüh 1 bi la tsü ta English yula la. Hütsüeko ihsa nengdang la hita dikeh adrong la thra lile. Hütsüeko ako yoba atüzü. Hütsü bekhulang lango khürü nguchi lichobai. Adüzünü. Arühnü hita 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 nguchiko, hütsüeko ihsanü sü hita nguchibai, ako yoba, yutse, hütsüeko, ako yoba tsü. Hütsüeko ihsanü, Ibri 12, arüh khüdula, yo liba tsü, kakehsohnung shulüm, akhi 11, 11 lang tsü ihsanü wü thingthinung. Ibri 11 arüh müyalanü sangreba anyüh ta shila tsü, ihsa jümürü turü langnürü, Abel roh-i, Enok roh-i, Noah roh-i, Abraham roh-i, Sara roh-i, Mosa roh-i, Rahab roh-i, Gideon roh-i, Barak roh-i, Samson roh-i, Jephthah roh-i, David roh-i, Samuel roh-i, aneng adrong thra lile. Akhi 11 la. Ako arüh tsü Tsingrangba te künyangnü, achangchinü, Olympic record book la, aneng thra yorüti yola, zehcho kyonü, hiri hinü, achangchinü, zehchoba, shaja duchoba mah. Shaja ko amüko ngurü sü zehle hila. Tangi amüko ngungi arühnü, tatu. Ako achangchinü müküpbacho khunü, Bible la, ihsanü, khütang dsitsa thra yo ngure. Hiri turü jümürütinü, shaja la, shangmülita la, müküpnü, rangchonü, südi, adrongnü, thingyade, arühnü khütang müküp shangko, Abüdongba Tsingrangba-nü throchehcho kyonü, müküp shangko, ako ngurüti, hiri turü jümürü, anengti thra yobachoba ihsanü ngure. Abüdongba Jisu Khrista rü stadium, arena, Abüdongba Tsingrangba rü ground la, arüh jingnü mükang pümba, Abel nü nüpa, Enok nü nüpa, Abraham, Rahab ko Gideon rünü nükonü, ihsa tsü thingyarübai, arühnü mükang. Chünye ihsa shaja ngala yako, hiri turü jümürünü, südi tsünü ihsa mükang yale, ako yoba tsü hütsü. Arühnü ihsa tsü shajaro müshajaro, ihsa tsü nguchiro münguchiro, khüita shi ihsa, ako ngu tsero mütsero, hütsü arühnü thingyale, arühnü shaja thingko, ako arühnü thiba khala tsü ihsanü hikonü, chünye ihsa tsürü chirübai. Hütsüeko hiri turü tsünü, ihsa te cho, tsang he, müküp he, ihrü sü hütsüta shangchoeko, ihrü sü hütsüta kheh thichoeko, müküpnü, atsalang dueko, hita du limih yaeko, müküpnü ko arühnü cheer up. Khütang ihsa te tsachinü, müküpnü, müküpnü ko yoyade, ijü shaja ngala züduba chünye, ijü shangmülita la, shang, shaja football müthiba la, lüpchoba lukocho aichi, ijü shaja yale. Tuepü ijü tsemenung, hitoi südinü mükangnü thingyade, ijü tseme khanglang, phamüling tirale. Arühnü münyejünung. Arühnü support thsayale ihsa, troyale, hiri akhümchorütinü. Abüdongba Tsingrangba nengla, arüh khümchoba, arüh tsekaba, record book la, arüh aneng thra yo khangba, arühnü khütang ihsa troyarü tsü, Abüdongba Jisu Khrista chah thingkeh ihsa müküpnü, hiba yudsi shaja ngala tsü ihsa shajanung atsata. Hiri nyitsarüti yola, amüko ngurü sü adrong zehleko, Rahab nüta nü khingla to, Samson, apu jangjang tsü khanglang sheli Abüdongba Tsingrangba-nü süte süte yonü hiba arangchi yahi ako yochoba. Amüyang tode yode, amüko nguchoba. Amüko ngurü adrong zehleko hila, arüh apüm atsai ko yorüba mah ta arühnü, tu amüko ngucho. Riwürü Paul-nü yochoroh-i. Ihnü tu nguchi amüko ngucho hütsü thali müthingba khanglang pehjüba, bekhulang tu liro, nü thingkehchinung ihnü shangre ko yochoroh-i. Rahab-nü, ih nüta nü khinglarü khüdu thsacho. Tangya Abüdongba-nü ih khümchorü tsü chünye tinü, ih mülichiba adela ihnü müküp shangbai shangbacho khunü, akang kakala tsü thra yonung thsa kangcho. Hütsü kyonü, tase müzerü yudsirüti, ihsa khütoi khüdubi amüko ngu khuroko. Abüdongba-nü mülang pehjüko, hiba shaja ngala müküp. Samson roh-i, Rahab roh-i, Sara-nü, Abüdongba-nü yocho müyudsiba, yade, Abüdongba nengdang amükonung tu licho ko Sara sü, Abüdongba chah müyudsichoeko. Tange Sara-nü müküpnü hütsüri amüko nguba apüm pehjücho, Abüdongba Tsingrangba ih tsehcho, abi amüwa ngucho. Hiri tase müze biba. Khanglang mükhi mülaba. Chünye tunüsü. Hiba shang mülita la tsü ako ngu shangnung. Ihnü shajanung. Ako ako ngurüti yola, achangchirüti yola, ihsa zehnung. Ako shajarü yutsirüti khütoi liro. Amüi sanü tsüti. Ihsa shaja la yaba amüko ngukhanglang, ihsa apüm nengdang phamüling. Abüdongba Jisu Khrista-nü, hiba shaja nga la yaba ihsa apüm müküpnü shangsohnyüre, shajasohnyüre, ako ako ngusohnyüre. Shaja la zehrü apüm aneng müthayore, ta sürü achangchinü shangro, arüh neng du thayore. Hütsüeko, ihsa apümnü, shomülang, hiba nyizelang, müküpnü, südi hitoi-nü thingyarü tsü, ihsa müküpnung, ako hi nyichoyanung, aronung, Honibar, Saturday, anyizelang, Daniel 12 la tu yo liro, ako yuzi khütoi liro, tuturünü ihsa mükangdi liro, ako sücha thingkeh ko ihsa shangnung, ihsa shangde tuturü shirünung, hütsüri tsü ihsanü nyichonung, ihsa turü ihsa langnürünü, khüta müküpnü shangnü tseroko, arüh bekhyah tham arüh kya shang yade, chünye ihsa shaja nga la züduko, ihsa chünye shaja yale, hiri apüm tsü turoi khüta thsachonü changka wünung, hütsü aroba, Honibar, Saturday, anyizelang, müyüba chila, ihsanü changdanü hiba lesson, ako hiba anyichoba tsü hütsülanü changkanung. Shomülang, khütoinü nyichoko, anyichorü apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng. Dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang. Alimih shaja nga la, ihrü züduba chünye shaja yade. Amünyi nguchi ayadiba, along müzi adrong. Ihrü rorü adrong, tangi hütsüri kohcheh shajanung nünü ihrü khyang tase asijüng nünü drong ko rüko. Khütoinü nü yu nyichoko, nyichoba pehnungba mah tangi ihrü. Müküpnü shang mülita shaja la tsü ako ngunung, ako nü Jisu Khrista nengdang achangchi yanung nünü ihrü drong ko rüko. Nguchiti tham ihrü za shozide, Khrista chomang langnüba ihrü apüm te zeh lingba, nü khehla piyocho dangkhidangnangre, nü lümchoroh-i du thsaang. Amen.